Merhabalar. Havaların soğumaya başlamasıyla tarçınlar mutfaklarda tekrar yerini bulmaya başladı. Özellikle havalar soğudukça Boza'da, Salep'te çok fazla kullandığımız tarçın mutfakların vazgeçilmez yıldız baharatlarından bir tanesidir. Toz halde ve kabuklu olarak sıklıkla kullandığımız tarçın verdiği hoş aromayla cezbedici olduğundan pek çok noktada kullanım alanına sahiptir. Sağlık yönünden de etkileri kanıtlandığından çoğumuzun hayatında olmazsa olmaz baharatlarından bir tanesidir. Ana vatanı bildiğiniz gibi bizim ülkemiz değil. Uzak Doğu menşeli bir baharattır kabuk tarçınlar. Birçok çeşidi olan tarçında aslında bir tehlikenin farkında mıyız? Tüketim miktarına bağlı olarak toksik etkileri olabilecek tarçında dikkat etmemiz gereken ne gibi etkiler var? Bugün biraz size onlardan bahsedeceğim, farklardan bahsedeceğim. Tarçınlarda kumarin isimli bir etken madde bulunmaktadır. Bu fazlası karaciğerde toksik yani zehirli etkilere yol açabiliyor. Bunu bazen bir kaşıntı, bir kızarıklıkla da zaten görebiliyorsunuz. Fazla miktarda tarçına yani kumarine maruz kaldığınızı böyle anlayabiliyorsunuz. Şöyle ki maksimum alım dozu kilogram başına 0,1 miligramdır. Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi EFSA bu sınırı kilogram başına 0,1 miligram tespit etmiş. Yani siz 60 kilogramlık bir bireyseniz günlük maksimum 6 miligram bu etken maddeye maruz kalmanız gerekiyor. Bu da yaklaşık 1 çay kaşığı, 1,5 çay kaşığı kadar tüketmeniz halinde günlük sınıra yaklaşıyorsunuz. Özellikle de piyasada bizim ülkemizde Çin tarçını, Çin kabuklu tarçını, Vietnam ve Endonezya tarçınları sıklıkla görmekteyiz. Bu tip tarçınlar bunların tozlarını satmaktadır. Bu tip toz tarçınlarda bu bir çay kaşığı kadar sınıra maruz kaldığınızda sorunlar oluşabiliyor. Bir de çok fazla bulamadığımız bir tarçın çeşidi var. Bakın burada gördüğünüz Seylan tipi tarçın. Bu da çok nadir görünür. Aralarında ufak tefek farklar vardır. Eğer sizin tarçınınız Çin menşeli ise çok dikkat. Bunlardaki etken madde yani kumarin çok yüksek seviyelerde. Endonezya ve Vietnam şöyle böyle yani kumarin miktarı gene yüksek ama bir Çin kadar yüksek değil. Seylan tarçınlarında ise bu seviye oldukça düşüktür. Ve özellikle Çin tarçınları gördüğünüz gibi çok kalın kabuklu oluyor ve bunları kırmak neredeyse imkansız gibi elle kırması. Bunları genelde bir çekiçle veya bir taş yardımıyla kırabiliyorsunuz. Böyle odunsu oluyor. Bunlar ucuz tarçınlar. Aynı şekilde Endonezya ve Vietnam tarçınlarında da bu tip sert yapı oluşuyor. Ama bir Seylan tipi tarçın buradaki gibi aynı bir proya benziyor gördüğünüz gibi. Çok sık yapılı, hafif yapıdadır ve bakın böyle çok kolaylıkla kırılabiliyor ve aynı zamanda çok kolayca rendelenebiliyor da bu tip tarçınlar. Seylan tipi tarçınlar. Burada resimde de gördüğünüz gibi Çin tarçını, Endonezya, Vietnam ve Seylan tipi tarçınları görüyorsunuz. Güvenlik olarak en güvenlisi Seylan tipidir. Bu etken maddenin az olmasından dolayı kumerin seviyesi Seylan tipi tarçınlarda öylesine düşüktür ki gramında 0,03 miligram seviyesindedir. Ve böyle az olduğu için de toz hale gelmiş bir Seylan tarçını bakın buradaki gibi toz bir Seylan tarçınında kullanım çok fazla olabiliyor. Diğer toz halindeki tarçınlarda 1-2 çay kaşığını pek geçmemek gerekiyor demiştim. Fazlası toksik etkiye yol açıyor. Özellikle fırınlarda, pastanelerde tarçınlı kurabiyeler, tarçınlı kekler ve çocuklarımız özellikle bu tip gıda maddelerini çok tüketiyorlar ve çok yemelerine bağlı olarak da bu toksik etkilere maruz kalabiliyorlar. O yüzden buna çok dikkat. Hazır havalar da soğudu. Salepler, bozalar oluşmaya başladı. İçmeye başladık. Ve bunlarda da toz halde tarçınları sık sık kullanır hale geldik. O yüzden toz tarçın kullanımlarımızda kullandığımız miktara, ölçüye çok dikkat edelim. Bunu aşmamakta fayda var. Bir önerim de bazen tarçınla bir Türk kahvesi yapabilirsiniz. Kahvenize çok az, örneğin
bir çeyrek çay kaşığı kadar tarçını ilave ederek kahvenizi pişirebilirsiniz. Emin olun çok lezzetli oluyor. Ben denedim, ara ara içiyorum. Çok keyifli de oluyor. Ve özellikle tarçını yemek öncesi içtiğinizde, suya karıştırıp içtiğinizde bir kere mideyi çok rahatlatıyor ve sindirimi kolaylaştırıyor. Bu bakımdan tarçın tüketmek önemli etkilere sahip. Ve bitki çayı olarak tarçınları kullanırken de önemli bir noktaya değineceğim. Kabuk tarçınlar, yani kabuk yapıdaki bitkileri mutlaka ocakta 3-4 dakika kaynatarak bitki çayımıza ilave edelim. Yapraksı olan bitkilerimiz ise kaynar suda içerisine demleme usulü bırakabiliriz. Bu konuya da dikkat edelim. Satın aldığınızda tarçını aldınız. Bazen böyle kabuğun şu kenarlarında, burada gördüğünüz gibi beyaz yapılar görülüyor. Acaba küf müdür diye bir soru gelebilir aklınıza. Bakın bu tarçının da şu noktasında beyaz lokal bir yapı var. Bunlar tehlikeli oluşumlar değil. Bunlar küf değildir. Tarçının cinsiyle alakalı ve ağacın kabuk yapısıyla alakalıdır. Tamamen zararsızdır, tüketilebilir. Ne zaman tehlikeli olur? Tarçını bir kere zaten kullanmadan önce yıkayacağız. Yıkadıktan sonra da içerisini kıracağız. Veya önce kıralım, sonra yıkayalım. Kırdığımız esnada içerisinde böyle küfü nasıl tanımlamıştık? Tüylü tüylü, öbek öbek, pamuksu yapılar varsa bu küf demiştik. Bu tip lokal yapılar varsa, öbek yapılar varsa kırdığınızda işte o tarçını kullanmayın, onu imha edebilirsiniz. Ama kırdığınızda içerisi tertemizse bir sıkıntı yok. Böyle beyaz oluşum olabilir. Bu sizi ürkütmesin demiştim. Onları kullanabiliyoruz. Şayet tarçın tükettikten sonra bir kaşıntı, vücudunuzun bir yerinde kızarıklık, bu tip şikayetleriniz olursa tarçına karşı bir alerjiniz var diyebiliriz. Bu tip durumlarda tarçın tüketiminizi kısıtlamakta ve bir doktora görünmekte fayda vardır. Tarçın aynı zamanda anti-enflamatuar bir baharattır. Ve özellikle araşidonik asit gibi enflamatuar bileşiklerin bloke edilmesini sağlar. Kolesterol noktasında da çok değerli faydaları var. Örneğin iyi kolesterol dediğimiz HDL'yi yükseltiyor, koruyor. LDL dediğimiz kötü kolesterolü ise düşürebilme etkisine sahiptir. Bu bakımdan kalp sağlığının korunmasında önemli bir baharattır. Tarçın deyince daha çok tip 2 diyabetli hastalar aklımıza gelir. Çünkü tip 2 diyabette en önemli özelliği tarçının burada şekeri dengeleyebildiğini biliyoruz. Şekeri dengelediği için de meyve tüketiyorsanız, işte yoğurt tüketiyorsanız veya şekerli bir gıda maddesi tüketiyorsanız az miktar tarçın serperek onu tüketmekte fayda var. Veya üzerine tarçınlı bir su içmekte fayda var. Bunlar sizin şeker dengenizi koruyacaktır. Yapılan bir takım bilimsel çalışmalarda da hayvan deneylerinde de hafızayı geliştirdiği ve öğrenmeyi, beyindeki oksidatif stresi de azalttığına yönelik bir takım bilimsel çalışmalar var. Parkinson hastalığında nöronları koruyabildiğini gösteren bazı yayınlar da mevcuttur. Bazı hayvan modellerinde de beyindeki tümör büyümesini yavaşlattığı tespit edilmiştir. Yani kısaca tarçın sağlık yönünden oldukça değerli, faydalı bir baharattır ama ölçüsüne dikkat etmek kaydıyla. Ayrıca tarçının polisiklik over sendromunda, yani menstrüel bozukluklarda olumlu anlamda mücadele ettiğini gösteren yayınlar da mevcuttur. Özetleyecek olursak, tarçın faydalı bir baharattır. Mutfaklarımızdan eksik etmeyelim. Her daim kullanabiliriz. Toz kullanıyorsak menşesi Sri Lanka olan, yani Seylan tipi tarçınları kullanmakta fayda var. Bunun en temel farkını bahsettiğim gibi hafif oluşu, böyle bir proya benzer sık yapılı, bakın farkı görüyorsunuz. Çin tarçını, Seylan yani Sri Lanka tarçını veya Endonezya ile Vietnam tarçını, Seylan tarçını çok kolayca fark edebilirsiniz. Kolay kolay marketlerde de bulunmuyor çünkü pahalı. Her markete gelmiyor. İnternetten Seylan tarçını diye aradığınızda zaten satın alabileceğiniz linkler karşınıza çıkabiliyor. Günlük tüketimimizi de çocuklarda olabildiğince kısıtlı tutalım. Kilonuz eğer 60 kilogram civarıysa
Maksimum 1,5 çay kaşığı normal Vietnam, Endonezya, Çin tarçını kullanabilirsiniz ama Seylan'da sınır yok demiştim. İstediğiniz kadar. Kilonuz artıyorsa maksimum 2 çay kaşığına kadar tarçını kullanabilirsiniz. Sağlık açısından taze ve topaklanmamış tarçınları tüketmek gerekir. Tarçını bir cam kavanozda serin kuru yerde depolamakta fayda var. Rutubet gördüğü anda topaklanıyor. Topaklanmış bir baharat, bu sadece tarçın değil tüm baharatlarda bozulmaya işarettir. Çünkü rutubet tüm baharatların düşmanıdır. Bunlara dikkat edersek tarçının faydalarını göreceğimize eminim. Bu detaylara dikkat ederek hepinize sağlıklı günler diliyorum.